thuphon khat ga sei katin na. Tu hin Sangkai lang hi kiboi nasat them tah ahile kilom in asei dan hi. WhatsApp dung in jong ijo chun video ho chu akeh khat in kimu in. Security force ho toh hitabang a hi kidin to ahiuvin, amaho hi. Ajeh chu umdan hi amaho hi, gari ho hi lha lou ding ban abol jeh uva chule gari ho hi lamphu a hung lhai uvin chu atin jou lou ahitan na. Ajeh chu eiho hi thil ibol teng leu, mi hi iti ham thil pha ding bolna langa hin koimacha hi ikipe pe nom ji pouvin. Midang phung dang ho khu ve leu chun min tabang u te, khati u te, ti uva le kikou khom uva hita chu pan ala eng jiu hin eiho hi kikou thu thu ingai jing pau hi chi kadatmo ahin na. Igam le inam a dinga ipi dinga kikou thu te, thil phachom ding kikou thu thu pou te. Min lamkai teng khai ahilou le, tabang chu bol tau te, tabang chu um tau te iti uva le, amun lang gangtah a del ji ding, amun lang hi mi kilhasam, mi lhasam ji, alhasam ji teng le kiboi nom ji na, hitabang ho hi um ji in. Tuni jong chun, mi alhasam ji u chun gari ho chu dei bang in ating tang jou thei tapouvin, hijeh a chu ahin lhadoh ahiuvin chu hong chu nan musoh kei ding a video hong chu kahin koi lah lah thou ding ahin, chu hong chu na ve khom u tiuvin. Lang Sangkai lang hi ahithei chan in tutu dinmun ahin, tutu dinmun hin, itabang ho, itabang te hin tu ding hang ahilou le, itabang hung boi be nalai nam ti kihepon chuban le, thusoh kimu dungjui chun nute hong hi akitong kha um lah lah ahile kilom uvin asei dan hi. Hijeh chun amun lang del thei thei ahilou le, akom anai la del thei thei del u tin Sangkai Litan lang hi na, hijeh chun pan thei dan an pang u tiuvin, igam le inam a dinga chu ihinkho kichan jong le kho pon na hijong le, chu hi hoitah in lamkai lang hon khutiu te, khatiu te iti uva le amun lang chen hi hoitah in gang chel chel del thei ji le nom in tu tadi jong hi, lang khu kiboi mama jeng ahitan, security force ho te hita hi kinotu a security force ho ni tear gas ho akap uva hitabang a kinotu jeng ahitan. Ahile security force ho ni ho chunga bou hitabang a hahim abol jing pau hi. Eiho nung, hiche hi hoitah in koiham khat hi, ahilou le lamkai lang ho hin chu hong hi, thil khat behseh a pha ahin. Ahile, Milong hon, ahilou le Tangkhul hon abol teng leu la, security force hon la imacha lo ngam lou u. Eiho chunga hitabang a hi, hahim ten jiu pa hi igel a le thangtoh um in, lunghan um in. Hijeh in security force hong eiho lah hin noptol in chehsah pou tiuvin, security force hong hi ja pou te kati na man ahipoi na. Security force hong ja thei um in, ja tou thei um in. Eile, tua hi ve le lou chun security force ho hi eiho chunga bou hahim in, hijeh chun amahon bolcha thei jong bolcha u tin, malcha tui thei khum thei u le thei khum u tiuvin, bol thei thei bol khum u tiuvin. Igam le inam a dinga chu bol thei thei bol ding ahi na, hijeh chun ken kahin til man ahipon. Tulai hi igam dinmun hi ivet na le, akoi koi lang hijong le, Meitei te lang hin ahilou le, Tangkhul lang te hin government langa kona hung, Kuki chate hi ga panpi nge ahilou, Kuki chate hi ga kithopi nge ti hi government langa kona hung hi, eiho hi eikimu da hi, hijeh chun eiho government in ithil u ahilou le, ingaichat u eipeh thei ding ma cha ha pan pan ha bol in kibol u tiuvin. Ti chu ka nam mipi te koma kon tem nom hin, update um in la le update kahin bol thou thou diu ahi jong ni. Tua update kahin pe thei chu chan chu in tin, update ding um a le nilhah lang tal video kahin sem teng le, chuteng le update kahin bol. Tua chu mua arje, pham, kino ta kahin sem hin ahi chu thu le la ho na ga het thei, na ga het diu kadei jeh a chu thu le la ho gangchel a kahin sem ahi ti chu ka subscriber ho, ka viewers ho chunga kahin sei ahi jong le, video ho chu neocha cha clip cha kahin koi ding chu chu ana ve khom u diu a.